Wah. Wah, langsung samber bos, langsung strike. Strike, mantep bos, strike bos. Tuh lihat bos, ikannya bos, ini, mantep, bos, langsung strike. Wah, strike lagi bos. Ini mantep. Ini mantep. Ini tuh, bos. Oh, tuh bos. Wih, mantep bos. Aduh, kena bos. Wah, kena lagi bos. Strike lagi bos. Mantap bos tuh. Widih, mantep bos, strike bos. Mantep bos, strike. Ikannya banyak bos, kita harus gerak cepet. Kita bantai semua bos, kita habisin semua ikannya. Waduh. Kena tuh banyak ikannya. Waduh, mantep nih. Mantep bos, strike bos. Woi, 2 bos, strike tuh bos, 2. Ini mantep bos, 2 bos. Ini 2 mantap. 2 bos. Triple strike, double strike. Wah, sialan.
Waduh, nggak kena. Oh, kena tuh. Kena tuh. Mantep. Mantep bos. Kena bos. Mantep bos. Mantep bos. Tuh bos. Mantep. Wah. Lepas bos. Banyak banget tuh rebut. Kena bos, kena bos. Iya, kena tangan, kasih ampun bos. Jangan dikendorin dia mau bos, langsung kencengin aja. Tuh lihat tuh, bos. Mantep bos. Jangan kasih kendor dia mau bos. Mantep bos. Oke, hari ini sangat mengesankan. Mantap, keren banget bro, keren banget bro, keren banget pokoknya mah hari ini. Dapat banyak kita. Sudah cukup, hari sudah siang tuh, lihat udah panas banget. Bisa kayak ikan asin gue di sini. Mantap bro. Salam mancing, angler styrofoam, angler gabus nih. Mantap ya hari ini, terima kasih kawan-kawan yang sudah mendukung channel Irwan Cenang. Terima kasih kawan, terima kasih semuanya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye, sampai berjumpa di video selanjutnya.